posachedwapa tikuonesani programu imene idachitika pa Times ya chuchuchu imene Sam Kalimera adacheza ndi mayi oyendayenda, ndipo iyeyo kuzinyadira kwake sakubisaso chichewa akuti ndi hule. Kodi huleyu adacheza naye motani? Takhalani pompo ndipo taonerani. Yafikaso nthawi imene timakupatsani programu ya chuchuchu pano pakanema wa Times. Chuchuchu ndi programu imene timalondoza nkhani zosiyanasiyana, ndipo kwambiri timafuna kuti nkhanizo tikamazilondoloza tizimvetsetse bwinobwino, kuzizukuta, komanso ino ndine tikazitsatira bwino tithe kutulapo kenakake. Ine ndi Sam Kalimera, ndipo mpulogalamu ya lero tikucheza ndi mmodzi mwa amayi oyendayenda. Kodi amakuwa ndi mavuto otani? Nangano kodi umoyo wawo umakhala otani? Ndiye ndakubwetsani mmodzi mwa amayi amenewo, mukhale pompo. Mwasanatero mwina ndifunse kuti kodi uvomereza kuti tichezere mmodzi pano? Ayi, unoyankha mwamphamvu. Tivomekeza. Uvomereza? Wavomeza kale? Okay. So tikhoza kucheza bwino. Bobo. Anthu akhoza kuona bwino. Palibe vuto. Palibe vuto, sukunyenjema. Ayi simova. Sukumaova? Chabwino. Ndiyeno timuone Agi. Ameneyu ndiye Agi amene ali mlendo wanga olemekezeka mpulogalamu ya lero. Uoneka shawu. Ndinowala. Ndinowala. Okay. Ndinowala ndikuti yani. Ndinowala bwino. Ndineso ndibo. Nde bati ndinowala. Okay, so Agi. Dzina ndi Agi. Umadziwa ndi Agi basi. Ndi dzina langa basi. Agi. Agi. Anthu kuti Agi. Agi. Kumudzini kuti? Mpemba. Blantyre. Mfano wa town. Mwana piti. Unacho wa Blantyre? Unabwera iti kuno kunsusu? Unabwera 2015. 2015. Kuchoka ku Blantyre. Umodziwa kale kunoko kamene sio madziwa. Madziwa kuso. Nango nyamuka baba. Nangoenda, angokwera basi ndepoti basi mabwera kuno. Wanisengwe kukathela basi ko. Zanisiya kuti. Zanisiya muzulu. Okay. Ndikukwera basi iyi, kumene basi ikathereko. Kumwe mukandisisi. Ndiwe mukanditsitsi. Sindapiteko manketse kuti? Kumeneko. Okay. Unzeka zinga? 32. Choka wabodza. Ufuna na mizenda. Ufuna zukopa? 32 years bana. Iwe wena ukhacha around 25. 25. Yeah, ire. 32 years. Okay, chabwino. So unachoka ku Blantyre 2015 kubwera kuno kunzuzu. Utayamba kale business yako? Ayi. Ucha ku Blantyre umabwera usanayambe? Lisanayambe so. Ndio udabwera kunoko uli one kuti sudayambe business. Udayambira konko. Modi ku Blantyre anthu akudziwa ndi Agi wina. Kunonso ndiwe Agi wina. Agi wina. Litodi. Alright, so kuti yambe business ndamba bwana. Mavuto. Normal mavuto akulu. Kwa mavuto osati akuendera onene ndi kufamile kwati komano andika. Mavuto ayi wewe. Andika. Namada kupangisa. Okay, ku Blantyre unachokeranji? Basi namba ndi ma guys badeni. Wamba ma guys badeni. Ndeba kanga ndandibalalisa kwambiri. Ndezamizana kuti ananitsegula kwathu nende salune. Abanga za school ndikanike. File ne kuti school nicho ndikanikire. Ma libido nda social fair. Okay, school unayamba, school unaphunzira? Naphunzira neka form 2. Tangwemba JC mpeme mabeza nini. Ndiye madziwa abungule jaka ukakauti watenga mimba makuzali mwamene wapatsanzako. Okay, tibwerere kumbuyo. Uli ku Blantyre, unali wa school popo. Then kana akanobe kuti uende mimba. Ndine mimba. Ya mamuna konko. Makumudzi kwatuko. Mamuna dali matimpanga banja kapena nyezi bwenzi zomwezi. Zibwenzi? Usadambe zotapanga tamanga. Ayi. Sina ichibwenzi basi. Sina ichibwenzi. Nthawi yonyesa kazinga. Uli mwana ari mwina. Uli mwana. Uli mwana. Utafika ujeni
18 years? Nitafika. Utafika kale? Okay. Nitafika. So uli kumene kwako utatenga mimba ndi abungu ya jana sio kulipirira. Asio ndilipirira. Ali ayi we. Mwayi wapatsanza zako. Yesu unafuna kuphunzira. Nena kanga kuti zandibalalisa. Ndolo zabiza sumaiso sotuluka ndaferuka so. Ndoti kunyumba kujana zapangapo ka support achibale kutsegula saluni. No saluni ja sizimayenda chani. Basi naomba za nyumba nakanga ngubaya ngo. Tawa. Ndi mimba hizo. Apo ndio ndaberekana. Wabereka. Mamuna ucha? Wenda zake na Yesu. Banja lina taso. Mimba cha daikana. Mimba daikana. Alipo mpaka bado? Alipo alikumutiko. So kunfirabe? Aya choka. Olo sini mamoraso. So banja unali amini mamuna unamusia. Mwana ucha ndikubereka bwana bwino. Mwana alikuti? Alikumutsi. Okay, so mene umachoka ku plant abula kunoko. Chimechida pangitsa kwa ngene chani. Kwa ndifike kuno? Kuti gazela ndipite ku nzuzu. Sanga ni kati master ndibe bambo ndibe. Ndeno nakuti ndaba za chipinjo. Zibalangena fast bangao kuona kuti abeli muzetibe ngati zochite. Chifanya kwati wana mbala 2. Ndetibe zochita. Ndeka ngati family yako ngati kusinara sirina biti. Baibu nanga pange zake support. Nenango ni bwenda ndiende ndikasake ndalama eso zitandizo cha mwana. Bena nyamuko pabula kuti ukasaka ndalama ngati ja. Basi kuzakanga kuti basi chongo bali yake chimucho. Karagi. Okay. Ufuna utsimikizo nomwe wa blanta magazo oti kuzopanga za zoenda enda unalibe. Ninalibe nthamini ndipo sinkaganiza vuso. Sinkaganiza. Mwana bazanga ngari mwana zabe zamuna ngari nchiri ngari ya saluni omwe mapangayo maganizo ange ngona ngoenda chimbulimbuli kumano vita ko sindudzi wako ndafika so dziko la nyake chiyankhulo sitikumvana iwe chako chichewa ndi wangu achewa dziko kuno sindikumva wangu achitumbuka simukumvana sitikumvanaso nde nango chivumekeze nde mwatsoka ndafika depot moja kwani kukunyamuka mwana kwa spomusi udaro usila nda si nango sila gogo wanga udawo solopera kuti sida sanzikiso udangoti nango nyamu kongo siya mwana ja chochi nanga ngandupira kusika olodzova ne nyamuli ambiginga nduka chapa ne manga dzova kuika mbiginga ne ndupira kuti usaluni te saluni na sila magini zanga zanga ayo sozo robwaso kunokoso sanga dziweso nango mbasa magiyawa utseka shovu magi ukasiya kwatu ndobwera nango bagira jumbo dzovala ndiri pa depot kuyamini basi siya kufika mwayenera basi matira kuti ulongo kuti iyi matira kuti nzuzu chabwino nzuzu ndamedi tukulipira 15 ndamene 1500 kumaili ndalama nakwera nditu so yedo ngodai gani wani ayi sina gani kuko kulongo kula chibali yanga nandigwira wali ningo vita kama kuli kulipa kwenye mbaleko nabwera kuti wafika kuno basi ndipo timu fusa anjinga ake sotala mwanoso mali mupita kuti ndenda fusa nditani malo wanyake ndati kumwe kungapezeke malo ena ake anamwa kumowa ka malo kumakhala kuka ndichani malumu sifana kuti saluni yangayo ine pafupi ndicha bale ndine machiza ndatsika na mundi muja ndekando da izizi ngoti ngaza kuja ndifufutse kumapezeka bala imwe ndankawa atsikana amwe yako muwandi kuti anaza ndikozisa njinga kwela nimbango ndipita pa big 5 ana wanjinga me nditanga njinga odzensiya pati pa big 5 kufika fika mene muja ana wanjinga na manafusa na nyaka ba malo alipo ndipa tsalumu ndoli mabwera ndishota muzinga sifiku dzidzi sundu dzidzi iwo wafika
akuza ilumu ilipo andipatsa ndithu lumu enda kufika chikwama changa kajumbo anga ndikapati takulandirani kuti bwe kadali kajumbo kadzovelako ntapagira nkajumbo yes takulandirani kenaka ungupeza nthama amba ubwera ng'anthu amakasitomala kuti dona tabwera asali mwananga chibebe kabebe kaletest kanyuwani yes ndada kuti ashore mzinga shore mndinja ushite musuku ndidziwa kucha kublanta zibera panga ndishama kuuza kuti kasita unkangoona kuti anthu chabwino sinudzidziwa ndijani fusa ndati shore mndijani iyo kunabodzetani ndambo madziwa mundoti sukudzidziwa koma nazo kumawaliya mundikalipiraso ndikuli kuna udzakana sindikudziwa kuti ndichani afuna akuvule na ndiye ndizingati 1000 ine kuti pano kucha kublanta yabwela kunoko wepe 1.5 1000 ndalipira 15 ndiye kuno kwa akuza short time what shy yourself ada short sasa dalali mzako kuti ndauza muzo 1000 inari 1000 tieni basi umnawa mulumu moyo kudambira pamene papa moyo wanga udambira pamene papa so ndiye kuti ukafike magazi akubala kumene anthu amwera mowa facha kumene umakhala wapanga besi kulanja kusaloniko fudu maona atsikani macheza nawo makonza mutu akamakapatsa chaiya lenda dzuka baluzi lero lenda dzuka ndamamwa kuti pasoni paja ukamaza akoza mutu ndiafusa kuti isho kuti anthu matala ino mangu amvetsera akamakamba zawo jani ngwasedzi ngwamvetsera ndiye kamene kukalapanga tiki utabwera kuno kunzuzu kuti I think kumene ndikuzokapeza malo osavuta ndikumenewo chabwino so tsiku lako loyambirira fani imene ndi tsiku lako loyambirira kupanga zoyendayenda kugona ndi mamuna ameneyo kwa iweyo unapangira ndalama kapena unasangana nazo udakondwa nazo sina sikondwe nazo koma ndifusanga kuti ndafika umene ngati achilendo aposo ndamaso ndilibe ndifuna kuja lumu anandipasa ndoti ibedi yokha dzigogwadzoka mati yesi palibe nkeka palibe lumu adakupeka lumu yokha ati alisa magula dzake ndoti pazigwagwa atu kumamvira chiso ife bwa mali ife bwa fogona pasi koma awonji utawa simaonda gunda pazigwagwa ndiye kuti so ndito zaizovuta ndinozovuta bale wanga kenaka basi moyo wambopitirira ndoti mwamwe tsimene napanga kukandalama nditu mosi 10000 ndapita ndoti kusika unapenda bazika 10000 ndoti amwe amuna 10 tu agi sanga kanywa taima kai inezoma ndimba panopo ayi wava uri 10 amuna 10 utangobwera kumedi manga kalezi stikafika 10000 lero alowa wina alowa akutuluka kubwera so wina umangolandira so nditani ndiye 10 yo ndimene apita kugula zinthu kaguanuka kankeka kanga timashiliranga basi kuyabulako mali bola kuti atso namba umoyo wina moyo wina amene uone tsopano eti baipo mmene wapakanizo ndikuti udachivumeza kuti ndiwe mtsikana woyendayenda apa ndi ndinachivumikezana nangasindi dziko la ine ndita mizina lilitu so in short kapena kuti modula udayamba zoyendayenda chifukwa cha mavuto ako nyumbako kuti mayeso alakwa ndalipira nalubungwera nditaya fizi silo safuna ndipiriranso banja ndikanika mimba munthu ayikana ndili mwana kholo ndilibe ndilowera kuko ili singa nami ili kwati family kuti timasankhana ile munabadwira matenzaso la nukanuka defi banja ife ndo losauka silo chita bwino ndota ndilo fama yanga namweleka 2008 ndi standard 8 so zidakupanikisa kuti apa pamene I think ndingolowa basi zingobe tungoyamba mwanga wa iniyo mino utsuna fona likuwanga singampempe nayeso alibekena kali konse uli kuje uli kuno kuzuzu kunoko mmene kamba kugona ndamu nako udayamba sokumwa mo ndeni mwaukana
ndine moayi umangopanga za amuna basi ndi amuna teniwo amene unagwana utsiku loyamba onse wanavomereza kugona mozereza tsiku loyamba adandivomekeza adavomere udavo umapatsa kuti ndimang'amba ndekha ndithu ndiye amuna teniwo amadziwana kuti muna watukamo muna walowa hayi kamuna mawira masekazi ndindavuka sangama ndizwa vatenga azanga ndoti akati akhala mipa neyeso kakhapo mpuchoni akaima kalanki chonje yeso ndikaima pati kuti umakhandilanki mapakira za boda boda timeke agi okay wewe kuti wakhala amini amunosewo umagwisa chito umadziteteza ulewe patsilo yamba palibe amene adadza pesa kuti wakuzembera umadziteteza ndiye wati makhala pamalo odikirira amunapo timachodikirira madikirira tsona kupeza kulumu kwakuti umakhala kamba mpando mukhalakhala yonje ndoti mamuno chacho kudola akafuna iyo kaina adzingokhala dzingoyang'anira akukutenga dzingopita ubwera kukhala simunakhala ubwera wina akutenga asiupita ndi tsiku limene lolo iweyo ndi amene ndapanga ndalama udapanga ndalama udapanga malonda inde udayenda malonda ngati mbodza ndapanga ndalama ndi moti makhandilanki ranki moti wendi ranki timayima ndithu mulaini muja ulime lwako amene umakhala unasanga khaleposo aya ndapata ukhalapo bwinobwinonso koma dzota apapa pane ndikhoza kapeza apa bwinobwino malanga awali lolo ngati apa pale ngati ndabwererapo kuti apale sinapange ndako masintha kayima pena ndi amunawo akamabwera amati chani amakhala kuti kwawoko alibe akazi ndazikazi zawo alina wazikazi zawo eyopa ndi amasiya akazi awo bwera kwa ife emize fatandizi ndinocha fatandizi kuna nyumba mwakanisa alephera kupatsana ndi muta mmachoka andibwera kaendekakodze muli we bila kwa tandizo wakati tandiza changu ndi ndathandiza inde fatandiza utandiza madokotala atu ndina madokotala atu ino mathandiza andodwala inafo ndi ino simayamba dala azimunacha amayamba toka amacho manyumba mwawo mutitsataloka chamazote pa big 5 yapa andikaima ndipeza lanki line fada wakhala ine mzienda ko siku muzozi machikomo okay mbali mwanse line moti ine kubwera usiku nkakupaza mbali mwanse mwayo sanka noko nachonenepa kakocha pathupi kakominula umakasakhawe khamundu ndi simakhandi mantha kuna kuti azomamene akhoza kugonani osazeteza amatigona kupeza kuti uli bize mwinanso wamwamo wauja ora uli bize wathandiza akunamiza umakugwira gwiyo akolo kula shango auchika mmanja basi yoziticha chishango avala ngodabwaka hoteli so zikatera makama vuto mlumumu kumakatoa waledzera ngaudziwa simangozindikira mama nkono so iweyo ufuna ndiuza pano kuti akugona amuno osazeteza ili kwambiri zina zozivomekeza weka kuvomekeza kuti chotsa ngani ndiyaka ngani ncha ndra we agi okay tsamu ndo mangoyamba mangopanga zimwe basi chishango dzaka dzoseti zingatheke hayi zena ipe mphamu asele ndindama ndina ndi 5000 eyi ineyo ndifuna ine chishango ayi ndiye umavomera ndoganize mawa gulu ndifuna kuja pajaso ndikatapilaso bwelani koma muli bwino
ndio matogona nawo osaziteteza zotheka ndithu ndipo ndizotheka ndipo zimachitika ndipo zikuchitika ndikuona kuti panomu off season kuti kuli ba munambi apa kuli maluzi mukati maluzi amakhala kuna ngati olo kukai malango bwerera kwani kwacho olo zimatheka apa kubwerera ndithu ngovalisa ngudanda koma abale dzulo anzanga dzomnalona bwanji ino iya wina pompo akuza ndi ndadzuka ndi 30 tu pompo iwe wadzuka kumashobisana kuti iwe amemba kudandaula kuti ndibo ulwani kwacha ndolikhuma ndio langongola bwera mbalimu sacho wayanga zako apereka kumuona zotheka ndithu ndipo ndezima kukakha season season ndiweka lole ile ndigone ndipume umagona season mpaka umathoka usiya kupuma tsumene muti ine ndipume umapuma mini kuti kumakhala ndithu ungozinga ukagona upeza anthu alumwa kamadziwa ndi gogogogo ndikugona nayo utsegula sina mazobwera zoka mocheza kupita ndi wati kulumwa kwa maidziwo anthu mpaka madzarumu timakani makasitoma latu makasitoma chezo ndi uli kuti apa phone number yao sunatenga umaona akubwera straight kulomu kwako uli ni munthu amakufusa uli ni munthu kapena ndindeka ndi munthu ndio tadikira au ndipesa manjava okay ndobwera tupita tukatenga andabwera kaleka chanchana basi simacheza ticheza ziva so uli ni makastoma tini makastoma latu modi wewe uli umazita wewe ni customer wangu akale ubizaro mbala moje muno ndi baya la wina hapo kwakutenga chanteti mwene muwa koma maona kuti akadaure makwesa afuna beni yeyo bitu umatsabe ndi madziwa tiwabanga pa minza jabuti msiye mpari kanga tukakudza na miza wanga phone tikataneka enducha tibwera so mpacho ndio mathaku munthu amene iweyo unali naye wakugurira mowa ndinguti wapana ndenda pana umathaku kunthawa umuzemba ino bwino nkubweraso kuzakhaso nkumakuguriraso mowa ndigulira mnali kuti ni makodza tose apa ni manga phone nzotheka ndithu zimachitika mene zimachitika uli zintuluse kuli ntchito asa zimatheka business nangongodali yeuche munaka upasaka chenje pano umawerengesa kuti ujayo munaka ndipasaka 5 pini awawa indani mwetsamowa nenga ngati pali chinthu chovuta munthu amta kukumwetsamowa most of 20,000 kumopeza kuti ndamakopatsa 5,000 ndio malinga kuti mwetsamowa kuti upembe ndamaija ndigeni 20,000 sakupatsa koma pakauntala kukumwetsa ndo malingalira ndakapa kaunta ndayanji apa ndalinganola pitakaza naunta yanji kodi ujaya amandikodola uchakanda kapita bweni ndama zingati zimatheka pena kuti wewe ukudziwe ukuzembera kapena ukugonana ndi mamuna amene akazaka kwadziwa kumacheza nawo akazawo macheza nawo kujeza nawo iwe basi macheza nakazanga koma ndi ukuzembera inde bwino ikavoti mango ing'alula ikavula ka tuteza sabwere timeng'alula asabwere mamuna umpembe ndo yadende ndilije kuno asabwere ati ing'alula timeng'alula pomposo siku maza ni mandrama ndibwere konko sabwere utsatapi ifuso ndibwere sabwere chibakhaji bwezi ija chibwezi mwakosa chibwezi mwaduki ndi chibwezi zambiri chimodzi nitenza chani unezo zinga unezo folo za serious zimadziwa naso umazidi lero kuloyo ma lelo wina tigona nyumba tukugona ina kufuna kuitana umayanga umata kuntamangitsa ina ni mapanga iso kumuzodia amwene ndivira ndikwamwamo dzivira ndinoperekezi
bwanji ndifuna ndigone tatiye ndikaenda perekezera ndikatenga wina chino zagona mwezi sarulu bola mesa ndaphulira kwinako bola ndalama basi chabwino tipite ku break tikatero tifuna kumana tione mavuto kuti makumana nawo tsopano mukamba chita business imeneyi ndili ndi agi pano kucheza nayo mpulogalamu ya chochocho pano pakanema wa times. Chochocho imakonda bana paliponse ndipo lino yafika kuno kuchiwanja cholinga nchona kuti titsatire kumoyo umene anzathu amayi oyendayenda amakumana nawo akamagwira ntchito yawo kapena ti business yawo. Tufuna tiphunzire zinthu zitatu zina mwina timangoziva kutali uko koma chochocho yakutengani zinthu pafupi kuti muthe kuzindikira. Ukhale pompo pomwe tibwera mchigawo chachiwiri. Ndiye mlendo wanga olemekezeka program ya lero ya chochocho pano pakanema wa times. Agipa chawati kuti mwenye ananga tu pongo zukazuka mmodzi ndo awu kuno wali yako mmodzi kunonso kuli mmodzi ali kumudzi mmodzi ali kuno ali mara ukawaka pongo zukazuka isi umakhana kuti onkuno ayo umakhana kuno mwana kuli mabalo cha mwana kuli mabalo pano kali 7 years umakhana kuti hapa napeza kali ntino tso omwe muno chiwanja pafupi sendi balasi ndi mpaka renti nanga mwana ayo tsanga kulano kakula nanga fapo yamba kuzoka mapanga kangolwa ni munthu aliyesa machula dati aliyesa ndadadi yake ndeka ulizizira pa mwana wagona ozori mwana ali mmaso wangu yangani ndoti ndipeze nyumba ali pa school amapita school ndithu amapita school kuza uchiwanja madimba amadziwa kuti amayanga amapanga business amadziwa lo akapeza nyumba kwa boss kulibe ndisiperi kubala ngati sina piki awajo zoti bala manga kapeza bala ishi ngati mulibe nkalo wa tibwerere kumbuyo ni mavuto anje mene makumana nawo ukapanga business mavuto ndambiri si mavuto ndambiri timatera pana budubula muno ujapita kulumu tapangana ntengo uja zingati pini ndirandire sangati mafitima ina ndifetera ndiretu koma siko sotunga zoti ndirandiretu kuli mandira ndio maana kuti musa yambevo ndimato muntu amene akuoneka munthu wa decent chonje anda mandi patsa zoti ndi munthu amene asakupanga chipungwe usumira nda palibe apeza kuti basa pachora tukala kuma akauya mwana kumenya mwana azakwena akupa mulumu musimu libwino akanga anthu akumenyana ndio limwe ankwenya alipira cha ndalama ichi waona pali mwana uri fibisa zivena tuandiriretu ndiye akaba bulumu usana vule akupasa ndalama alipatsiretu mmakhani mitengo yake specific ta mitengo imwe kuti mitengo mmetenga kuti mitengo imene mmetenga basi ndomwe imakazikika fabuli madeno so uli mtengo wake pachiwanja pali ni mtengo wake tipite uchiwavi kuli mtengo wake tipite mpalisi mwaza muntu chote makupa solo 50 20 koma kuno bale waka zonyenyeka zukazuka baba mafapini filipini tsika musi waona mavuto ndenda mbiri zimachitika mene zinthu koma kuchitikira ndithu ndipo ndezi kuchitika ndi zikatero zimathabwani basi nachivumira muli kokapanga ripoti walo basi nangokhala apa pano apati nawo malipoti titi ndache hata mnama yang'anira atsikana kuja kuti ngati zachika choncho makasuma amakuthandiza amatamwiranitsa munja kukwatuma nyamata akangwire apeke ndalama amakulipira ngati ineyo ndasangala nanu usiku ndathawa muni sakasaka mudziwa bwanji udzakupeza udzabweraso kungobwera manga kuti munthu jatu ndiwe yanko atipanga chimangocho alibala kuti zimatheka ndeti akuti mathopa nga chipongweso makasitoma nzotheka zokwambiri
ndava kuti mwachisanzo ine ndalowa mulumu wako ndalowa pa basi azakoso kubwera kuzanipanga chipongo zanenda ndalama ati makhala uno ndama zili mutumba so maluza kuone mamuna pakisanga azimunani pena paketi azimuna ndo siyana uzaonda manje pakaunta moti mudzimu mundu umapangira pacho kuti ndalama iyi ndikamwera mowa iyi ndipangira zakuti kwa mpakonta asaziona kuti muli ndalama uziyo fambo feriziona pale filibo wandi wadata ikalia lanki sina pakirepo ngani ndilanki ndipakira opa jamani makaba lanki ndemu kapeza kasomala ndikuti makati mwapakira amene vubutso pano ndese kudapakirepo olo mmodzi muziru sandrapo aba sana masai aise mutu ali nkashi ndi mwisana ndi mwamani in short anthu opya sifopya nanga sifopya nanga ndofuna iweyo ndeuka anthu uzani pakaso chipongweso mzanirani sati gawana ndamaso wamugana anthu nizanga ndicho tsapa zapangira ka business ija uli matawunya kumwika kusuwa bede kucha uzori ataja andu bwana kulungu akavula trouser picho samo ndamaso soteka yovala so zini namsanda mandi patsirala yovala urulu kotero namulibo dzari fusati yanga baje mandi patsakale okuti trouser kwe pasi baje wasoro pasuja watengamo zimateka so bwana yitso pano nde tsogwa kende muona bwa mwananga tsogwa kende labu ai amazokura mayanga ali kubala bala amadziwa ndikamwana kanzero kahuleko kanzero kamakanda kahule sanga mali kahule kamwana make hule waba mwanga kumfusa maya kwali kuna mali wankala ivura ali kubala kokumwamua amayanga baja mako ndamanga ndahule kaonde namba unzudzula tsono sanga kukula urusima kwa sine hule banja bwana singalifuna zendieleza tunulija sukufuna kucheda mesizi zoraisa na nthawi izo bwakangotambala kumudzi tsono mangu kalima banja ndipo ndisine malikhumbira bona tabula munthu nakuti akoma wanisangalatsa kwambiri weyo kuti obula munthu wanisangalatsa kwambiri fana kukwatira singalole sungalole azandipusiseso akazabe zandipasaswa chitatu mwana kuti mwana wachiri udachitofuna mwana wachiri udachitofuna kuti ukhala naye kana iso kutiso sizo mwezi mandukana kwa zopusisa nadzi tiye ndiukwatira wachiri kuti chotsa kunopita kumudzi kwathu kubwera kuzabweradi ngwadzonekera kwathu bwinobwino kumapeta wandipatsa mimba kumudzi kucha iye ndabwereraso kuno makhaba lendi mimba ija waikana mimba imene siyanga kubweraso ubala kucha sobweraso nobala kucha ni mimba chonchi mori ine mwananga nabadwa mbala mimba inawawira pali sidiri pakaunti andumwamu naura bambo nena wanala chikundi ana ndilenga mimba yamba yoja matenda yamba kupiro chipata mwana abambo aja atamvoti kuli mwana yamba nikusaka no tose andizunza kabalira kubala ndoti chiko chipatala kuja aribwa pa game ndodza nditengo chipatala kuja ndali mwina atipezera nyumba kati siya parenti akanisiya pa komula balija ndi mwidzi wa big 5 mwana ni wanga ali mmanja makalo ambala alamadza mwana mwana mbala simoba kuti ukhozo mwina amabungu akhoza kunena kuti sukusamala bwino ana ndiendela apa nabwera musavutika anabwera paka funa tsekesa bala iweyo koma kuti tithana ndi iweyo nayanga kaya wa polisi kuti tikhoza kumanga iweyo nayanga nanga kuti ndibe kolowera munisekere kukhala ndine fai ndibe kuti ndikakhale ndikusaudi mwana ndipe ndinganaza kandikhala pati ndikhala pano nakati mwana ndazingazo koso mnakani manga naiziso mndu kwanyaba kwa zabale muti ba meritsika yanchani ntsika ngwa mwana yanchani adaya kono ngati muno wake akukane nditani ndiye ka munthu akukana no kasempengana sanje
timapangirana kuti kumanzangayo ndi anabadwa timapangirana kwambiri iso mupita kumukawiri katatu ile nakukhala chonje uyambapa kuntola umwera wake kachasu umutukwana ngeti makasaka ntsono mafuta ano weti sanga ena amazarapa ngakanyanga kina kake athira mafuta timakakudzera mafuta achi kumakaso za nyanga tsono ibatso ngochoka kwaniko ndipita kuule basi osasanzika agogwache osasanzika agogwache kwasize kuti ndipita kuule apasekena kake kanja aukhabile kuti cha udzika wala ka no basi nomo ukulu ano pano kodalipo mwina dzaka likalizo mwina ato kapena mwina ato kumasipa pano kulibe ukulu panda mankhwala kulibe mizanipo pano ukulu pano ngoja wa mankhwala kuti kumasamba kusamba akutemera kaina wika mafuta odzola muri uli mankhwala nda iwe ai okay so nzone urife tikakuona kenaka basi inukati mukazingotele akoma wewe ndikafike basi ai koma sizona sizona wapeza uri muntu uyo antu kachombo kamwana kachikali mafuta modzolo mazuri yamati nchofu kachaka koduka kamwana kacho amathoponya mafuta odzolo kumadzola mara kulikuwalo mada uri muntu uli mwambira mangati ndulele kuri ye kungoletsa ye dziko muno kuri mawule tumucha unonika bwi mawule kwabezo raonika bwino achemera mabenza awo apo kumalephera kupana mamwe mudzi yangu lima ni koma ona muntu amene akupanayo wati mahule oneka bwino apakira mabenzi zimatika magali moto anzatu wakuti waenda kumalongo chita bwino ali ndalama zake agali yake ya bwino koma matha kuwasiya nkukapatizana nkachigongwe ka iwe waona intena tsopano basi unamba kachiganiza kuti basi wewe udzathira pa kulepa nangatita ndalama sizikuoneka kale azibale bwanji samakukalipira adavomekeza tsopano poyamba apo amalicho ndisakatu abwera kuno ndithawe kangovota anyamuka kuno adza kutenga mwe ndithawe anditenga ndigwire ndipita kumudzi kuja nina mizira kanga ndikakodza ndathawa ndi anatopa nayo kuti abasi anangosalenda tsono kuti uyuyu kaya ulo ndama yanga ina makana kwatu ulo kuti akhala kwa vuto lanji ndama zako zoyendayendazo konko aliza temberero akutero udachivomereza basi ndachivomereza musamakana basi nimangomwera akauntaleta ndisi tsono chabwino nthawi yapanga njiro koma no anthu amene amakugonani moseteteza sukhala ndi mantha tukhoza khala ndi kachirombo makani nkawa se makazesa timayesesa isali limabungo kuku amatiyendera ndi timazoti kangoti lero plane ngu ndotithamangira kuti kupakachere atibaya nje kuti kajinta katu emergency atipatsa ndaiti malimbira chani kuchipanda ndoti bungo limene lili mwana bwezi uhule usudzoti kaya bwezi zili bwanji kaya ndi mapita amene mmatenga makama mankhwala kuti mutetezeke tsopano isana makanda ziteza ndeka ngalo ziteza nawo ndoliyo jabweraso adzabweraso andipatsaso koma alipo ena azimayenda bali alipo Steve kwambiri alipo ndaka mabwera amuna ngalifiti mabwera simgalina kuti asei koma ndipo Steve vala ujeni na mama suku amatomuza amuna yo ufuna plane ni mama rumankwala sanga zimene namatoma kana ayo kunama imene okolika myanchana sizingatheka ngakali umwe mangwala ni mama mangwala omaso mati kutenga umonetsa chindiyeyo ngati wachivomendo yanko Yesu ntumweke mwakudzawa imene aliti una kulimba bintima
ndalama zori neso zanga neso ndodwala ndira kumarikoti kodwala maona mechi makandori ndori ukwaye napite kuti isali pa positive ajo makandori ni nkhanza ziabi ndori ati ngakwa ine marenda kapatsa wina uko ndori marenda chakungufala chabwino sopono tsogolo chimene mmona ngati boma likhoza kuthandizana ndi chani ipo boma langu lipatsa ndalama za business at least business tikupanga business business mene mapanga abali kuti tsapanga mpaka nakale tupili magonja api olo nyumba tilije ndalama zizupezeka sizupezeka panopo ndi kulibiletu ndalama kumaboma limangoti zemba chona muti aganize kuti koma abali aganiza toenda tapasi ndalama zi kati machani kuti azimanga ma business abala liganiza kuti pasaka ndalama ka business kuti lifama 6 zose lapasi ko ndalama za business mwina kuli ndina tofunika 6 hours ndifudzinyama mesa kumasosa banjani yake nanga patu anthu awoko zona kuti koma zona uyo asoza banja athu ndi boma lizimthandiza alese panchito yake tu timaruma kuti abwele kwa ife timaruma amabwela oka leve simasukuleza banja anthu esisukumiza umapemphera umapemphera ni mapita ku chechi katoliki kuchiwavu Sunday basi kuvala bwino maziro nkupita ku ndikachiko chechi lingovula dress je basi ndipita pa kauntala msandakalapa msandakalapa za wiki mene muli ndi chiwanda basi mchiwanda chimangoenda iye muli ndi chiwanda ufuna kuyemberani awempereni tufunika mapemphero izi mwapadera ufuna nosa kutenge nose isinto utosiya uhule ari kozosiya tosiya kozosiya ere kuti wapesa kamuna kabwino kana banja kuti banja ulika nilanji banja uri patsa kumarenda hana ndi aibari marenda tirengeroka ukakhala pasi nkuomona nzima ya banja somasirira abanja ndakhalapo ndesindisiriraso fa kuipa ndi ubwino abanja ndikuudziwa yo mnhanga ninamisi mpaka nangopanga sakuti ne bwana zangokhala basi ongota oyenda abene ali babanja wini chikhulupire ali pa ndokhulupika banja okhulupika banja hayi ndochepa ndiwochepa inu mwe mwabwera pa muzoro nyumba kuli chani apita kuti msamara alipita ku village bank ali ku malumu maona sori ululi ngaulule ane kuli kuna tesa banja ngandini ayi fili mangati mango yangana basi akaza uta koma muna fene okhulupirike amona nbola agimako maliza kwa malaya amene amati adatira nawo pano amati tsatira zonse timakambirana mawango maliza ndoti chani ayi ne mawanga omalizeti ngona kuti ngati kuli mwayi ofuna kuthandiza ma sex worker atithandizeko komaso kungopeka chilimbikiso sali kuti foreigner yakhala pano mwandiva kuyankhula kwanga bali muziti ayi ngati uyo unesa amanga zakuza kuti ne bwana kayambese ziti zija sizabwino nja kuli mavuto tumanyi zosiyana kusiku sikuli bwino ndio fongo limbikisa nzanga kuti zinthuzi tikhali mu masuka tipeze zochita tikhale pansi bali ngachepisa chani muliro amatendawo ndio mwanga omaliza mwalaparo malapako ndithuditu kone mkazi waneka buno nadi anthu amatero inde wapeza makasa malambiri mapeza ndithokoza kwambiri ndithuditu kumeneko ndiye kunali kucheza kwathu ndi Agi mmodzi mwa amayi oyendayenda kuno ku Mzuzu mati mtero chifukwa kuti timamva zambiri zokhudza amayi oyendayenda koma nomwina zina zimakhalira zoonjeza zina timona ngati nzabodza koma lero ufuna timve kuchokera pakamwa pawo kuti nafeso
titolepo zomwe zimachitika kunjaku. Chomwe ndagwira kwambiri nchonena kuti kakuti ngati pakhala mwayiona kuti amayi amene wawawa pasidwe chochita nkutheka mwina atha kusiya kuyamba moyo wina. Ife anthu amene amapesa kutchayitchiso akuti bwinobwinonso ndithu akuti zimatero. Ine ndi Sam Kalimira ndipo amene amajambula programu iyi ndi Chimwemwe Maseko. Mwakomano. Iyotu idali programu imene adacheza ndi Hule pa wairesi yakanema ya Times, ndipo programu imeneyi amene amakupasirani ndi Sam Kalimira, ndipo amacheza ndi Hule wina amene amakhala